Ouais, allô, c'est moi. Ouais, bah, je suis là depuis quasiment un mois quand même. Les devoirs n'ont pas commencé là, mais ça ne saurait tarder, je crois. Non, ça se passe plutôt bien. Les cours sont sympas, ouais, c'est vrai. Bah, je m'attendais pas à ça, mais ça va. Peut-être, ouais, mais là, je suis vraiment à 2 pas de l'école, y a aucun souci là-dessus. Non, t'en fais pas, jamais de retard. Bon. Là, bah, je vais te laisser alors. Ça marche, je lui dirai. Bon, salut. Ouais, allô? Ouais, c'est moi. Bah, je viens d'emménager là. Super maison, super affaire. Je comprends pas comment c'est possible. Ouais. Bah, ça change un peu, hein, c'est sûr. Y a plus les voisins bruyants, tout ça. Ça a l'air d'être un petit coin tranquille là. Je pense que je vais pouvoir enfin être peinard. Non, c'est vraiment sympa, ouais. Ouais, c'est un beau site. À côté, il y a plein de chambres. J'espère que